Глаукома һәм катаракта иң таралган күҙ ауырыуҙары был сиҙәргә башлыса оло йәштәгеләр юлыға. Баймаҡ районы Төркмән ауылынан Кәримә Нурғайнинаны ла был диагноз урап үтмәй. Сибай дауаханаһында күҙгә бушлай операция үткәрәләр тигәс, оло йәштәге ханым был мөмкинлек менән файҙаланып ҡалырға ашыға. Ни бары 10 минут дауам иткән операция Кәримә Фазыл ҡыҙының күреү һәләтен яҡшырта. Мен мында 3 тапҡыр больницала яттым, сохранениела. Менә бөгөн кисә килеп операция яһаттым. Рәхмәт. Күҙем яҡшырҙы. Катаракта сиренә юлығыусыларға бушлай хирургия ярҙамы республиканың Һаулыҡ һаҡлау министрлығы тарафынан бойомға ашырыла. Хөкүмәт кимәлендәге программа сектәрендә бер аҙна дауамында Сибай ҡала дауаханаһында бөтә уралар яғынан килеүсе 150-нән ашыу сирлегә табип ярҙамы күрһәтелгән. Күреү һәләтенә зарланыусыларҙың уртаса йәше 7-8 тиҫтәне ваҡлай. Шуға ла был категорияның ҡатмарлы операцияға тип Өфөгә бармаҫы көн кеүек асыҡ. Был беҙҙең өсөн бик ҙур эш булып тора. Сөнки күпме йыраҡта урынлашҡан райондар өсөн Өфө ҡалаһына бөтәһе лә пациенттар бара алмай, шуның арҡаһында беҙгә төбәккә килеп бындай операциялар эшләү пациенттар өсөн бик һәйбәт эш булып тора инде. Быға тиклем Урал аръяғы халҡы катарактаға операцияны Өфөгә йә булмаһа Ырымбурға барып яһатһа, хәҙер Сибай үҙәк дауаханаһының күҙ ауырыуҙары бүлегендә лә бындай медицина хеҙмәте күрһәтеү мөмкинлеге бар. Билдәле булыуынса, уҙған йылдың көҙөндә дауаханаға катарактаны ҡырыу кеүек юғары технологиялы операциялар уҙғарыу өсөн факоэмульсификатор урынлаштырылды. Факоэмульсификатор ярҙамында катарактаға йөйһөҙ хирургик операция яһау һөҙөмтәһендә ауырыуҙар тиҙ арала һауыға. Был операцияларҙы эшләр өсөн Сибай район больницаһында бөтә условиялары бар. Бар оборудование, бар операционный, бар отделение. Айгөл Хәмитова, Радмир Исәнғолов, Яңылыҡтар хеҙмәте.